na tameukaôi baroe jih bak tuan dukon, peuleueh kaôi bak raja jin. Jadi geujak teuh bak tuan dukon keudeh, "Tuan dukon, baroe jih na neupeugah jak peuleueh kaôi bak raja jin. Lôn jak lam blang, lôn ngieng jin hana, raja." Phon beutôi, watée karat, "Ya Nabi, salamun alaik, ya Rasul, salamun alaik, ya Nabi, salamun alaik, ya Rasul." Di aneuk manyak lam lingku akan itreun bacut-bacut. Syafaah nyan memang ka geubi lé Rasulullah, janji Nabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mautul Islam." Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma. Ya Allah, neujadikan jamaah dan perkumpulan kamoe bak uroe nyoe dan bak malam nyang berbahagia nyoe sebagai jamaah nyang Droeneuh rahmati. Sebagaimana kamoe meusapat bak teumpat nyang berbahagia nyoe nyang lagée nyoe rupa, ya Allah, beuneupeusapat kheueh kamoe di dalam syeuruga Droeneuh bersama kekasih Droeneuh, junjungan Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun kami tidak pernah melihat wajah-Mu, ya Rasulullah, tetapi Engkau selalu mengingat dan menyebut nama kami. Bahkan Engkau membela kami di ketika kami berada di Yaumil Mahsyar, bahkan Engkau syafaahkan kami di atas jembatan Siratal Mustaqim. Maka pada malam yang berbahagia nyoe, Umi dan Ayah sekalian, geutanyoe taperingati uroe keuputraan keulahiran Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang ke-1440 Hijriah. Halo. Bèk lé. Kalau saya panggil halo, kalian jawab hai ya. Halo. Hai. Hai, hai. Neuk, lôn peugah ceurita saboh, tem deungoe. Nyoe sigohlom lôn mulai acara beuh. Cerita untuk mengikatkan suasana hati lôn dengan hati aneuk nyoe. Apa Mat Hasyim ngon Cupo Ramulah. Apa Mat Hasyim ngon Cupo Ramulah. Gobnyan geumeukawen kot treb ka, hana aneuk. Jadi bak siuroe teuingat kiban cara beuna aneuk miet. Jadi han ék geupike geujaklah bak tuan dukon. Geujak bak tuan dukon, troh keudeh bak tuan dukon, geutanyong bak tuan dukon, "Kiban cara na aneuk miet?" "Gampang, mudah." "Mudah jih kiban?" "Ya mudah jih, meukaôi nyang peurtama sekali syarat ba ié lam raga." Halo. Ba ié lam raga. Ék troh ié taba dari rumoh bak rumoh dukon lam raga? Awak peugah pungo, awak deungoe bangai. Ka. Kemudian ba bulukat lam tabeusi. Item. Tamong lam ulée teuh. Ka. Alheuh nyan ka geuteurimong syarat nyan. Singoh beungoh geujak aju keudeh bak tuan dukon, geumeukaôi lé tuan dukon, "Beuna aneuk lôn peuleueh kaôi bak raja jin." Sabab peue nyang tagalak Allah geubri. Peuleueh kaôi bak raja jin. ka. Jadi geuwoe trok rumoh siuroe keu siuroe, sibuleuen keu sibuleuen, cupo Ramulah karab na di kapai. Aléh nyan sikureueng buleuen ka su kapai. Peue su nyak? Aneh tu kapai tu abah lôn. Ka su kapai, teuhah teuk bubông rumoh, bang geungieng ka na di kapai. Ka na di kapai, di adék kapai nyan jiklik, hana piôh-piôh, hana piôh-piôh, hana piôh-piôh iklik. Teuingat geuh, i gata ma na tameukaôi baroe jih bak tuan dukon, peuleueh kaôi bak raja jin. Jadi geujak teuh bak tuan dukon keudeh, "Tuan dukon, baroe jih na neupeugah jak peuleueh kaôi bak raja jin. Lôn jak lam blang lôn ngieng jin hana raja. Akhé jih kulhôn droe-droe kuh droe jeuet keu jin." Ka teulôn, ka. Aléh nyan lôn jak keudeh bak binéh laôt nyan pih tan. Aléh nyan lôn jak keudeh u gunong pih hana raja jin. Ho kujak, tuan dukon? Kajak laju keudeh bak dayah Abana, dayah, peue nan makna? Dayah Tarmiyah. Ka, malam nyoe kajak keudeh bak dayah Tarmiyah, nyan na raja jin bak dayah nyan. Teukeujot, masa lam dayah na raja jin? Na, kajak aju. Geujak teuk dua geuh ngon cupo Ramulah. Troh lah keunoe ngon itangen. Ban troh keunoe ngon itangen lé cupo Ramulah ngon cupo Pama Hasyim, geutanyong, "Pat raja jin?" Hana, geuwoe lom, hana raja jin. Kajak laju bak dayah Tarmiyah, soe-soe nyang peugah haba teungoh useutad peudato, teungoh teungku peudato, nyan na raja jin. Sah peuleueh kaôi. Maka malam nyoe nyang peugah haba raja, nyang teungoh, nyang peukarungon raja, maka malam nyoe tangieng. Meunyoe nyang agam, agam jin. Meunyoe nyang inong, inong jin. Maka malam nyoe bék ilée beudôh dan bék peugah-peugah haba, bék peukarungon. Miseue ngon cukéh tanyoe, hai raja jin, karu. Nah, siat teuk geujak cupo Pama Hasyim ngon cupo Ramulah. Kamoe pat raja jin? Ka, duek beugét. Meunyoe teukeudi teungeut, éh laju. Bukah. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيب الله. Sama-sama ya. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله لا إله. Sama-sama, supaya Rasulullah akan mensyafaatkan kita. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله الله لا إله. Kurang sempurna, dua boh teuk. ارحمنا يا الله. Irhamna ya Rahman, irhamna ya Rahim, ya Arhamar Rahimin, irhamna ya Allah, irhamna ya Rahman, irhamna ya Rahim, ya Arhamar Rahimin, irhamna ya Allah, ya Rahman, irhamna ya Rahim, ya Arhamar Rahimin, irhamna. Ya Rahman, irhamna ya Rahim, ya Arhamar Rahimin. Nyan untuk menyemarakkan suasana. Tapi meunyoe Teungku Muslihat di Kutacane, talu sulung lah. Beliau masih muda. Lôn ka peuet lhèe ka. Lhèe nahi peuet lhèe ka. 50. Peumbok keuneuk. Oke. Takzim wa ikraman kepada Abana beserta keluarga, semoga Allah beri sehat selalu dan beuék gintat aneuk geutanyoe menjadi generasi yang hebat buat masa akan datang. Syubbanul yaum rijalul ghad. Pemuda hari ini, pemimpin di masa akan datang. Halo. Neungieng cara peuteungak aneuk miet ulang nyoe beh nandong. Lôn guru, oh. Ka. Kemudian kepada seluruh santriwan dan santriwati dan kepada seluruh para tamu undangan, Teungku neupeubuet nyam jeuet. Storing tapi deungon that, nah. Best story. Dan kepada seluruh para tamu undangan yang ka berhadir pada malam yang berbahagia nyoe, sound system yang membantu suara saya pada malam nyoe, semoga mereka menyiarkan dakwah juga dan semoga Allah berikan sehat kita semua. Amin ya Allah. Amin. Teurimong geunaséh kepada seluruh santriwan dan santriwati beserta para pemuda yang telah berpartisipasi melaksanakan acara yang begitu luar biasa. Lôn nak tanyong sikét bak droeneuh. Barokon bungong nyoe na hinoe? Halo. Ini bukti menyemarakkan hari kelahiran Nabi Muhammad. Kemudian pentas nyoe dan kursi nyoe, kursi raja nyoe keu soe malam nyoe? Keu soe? Keu lôn kan? Tanpa hadir saya malam ini sempurna enggak? Dak sempurna. Teurimong geunaséh kepada seluruh para pemuda, santriwan dan santriwati, dan masyarakat yang telah bersama-sama berpartisipasi melaksanakan acara yang lagée nyoe rupa. Ulôn tuan malam nyoe teuingat neupatéh, lôn telah disandingkan bak linto barô. Sayang tak punya pendamping di samping saya. Karena seorang ratu saya tinggal di rumah, saya minta izin pamit untuk melihat ratu-ratu yang na di gampông Alue Papeuen. Tapi alhamdulillah, walaupun tidak ada di samping saya yang mendampinginya, masih banyak wanita-wanita yang saleha yang berada di hadapan saya. Amin. Amin ya Allah. Kemudian ulôn tuan bak pandangan mata droeneuh meunyoe neujak ngieng teungku ka lheueh neungieng. Meunyoe neuniet neujak dari rumoh neujak ngieng teungku ka lheueh. Oh dumnan tari teungku, hana tari, ka tuha. Tapi hana jeuet keu masalah. Ketika kutanya pada seorang putriku di sana, lôn tanyong, "Pat galak droeneuh keu lôn?" "Ilôn galak keu droeneuh karena seorang mantan santri. Kalau kulihat wajahmu, lagée ék leumo teutrom." Apa lagi? Rot seumangatku. Tapi tak jadi masalah, karena engkau sebagai imamku yang akan mengajakku menuju surga Allah. Hinan seumangat lôn. Maka aneuk muda malam nyoe, ureuëng droeneuh bék yo neuh. Bék yo neuh, asai na ureuëng galak keu droeneuh neumeukawen laju. Lôn umu 24 thon baroe jih lôn meukawen. Padum boh aneuk teungku? Limong boh. Pakon ramé that geuh teungku? Ngon ma aneuk miet droe ku, kon ngon ma aneuk miet gob. Limong boh ka. Padum thon umu neumeukawen teungku? 24 thon. Nyang 30 thon bék meuyiem lé. Nyoe ka lheueh kawen mandua gurée kan? Ha, bék hana reuncana ngon. Nyang laén bèk mayeuem, abéh, donya karab kiamat. Ya, bèk mayeuem, meuramah. Nah, maka pada malam yang berbahagia nyoe, izinkan waktu bak ulôn tuan barang 1 jam setengah untuk menyampaikan mau'izah. Umi, halo. Gèt peudato awai ureueng peudato treun keutimbang ureueng deungoe, ka nyoe? Hana gèt peudato awai ureueng deungoe woe keutimbang ureueng peudato, ka nyoe? Kuncinya malam nyoe meuawai-awai treun. Meunyoe awai lôn treun, beurati gèt peudato. Meunyoe teulat lôn treun awai droeneuh woe, beurati hana gèt peudato lôn. Maka malam nyoe ilôn teutab awai kutreun. Pakon? Ngat gèt peudato. Jangan pancing suasana, karena saya telah membawa banyak ilmu dari rumah untuk kusampaikan kepada ibu-ibu dan anak-anak yang berada di sini. Mau nggak? Setialah dengan saya. Saya datang dari Bayu tadi, lôn sebagai jamé untuk lôn silaturahmi ngon droeneuh. Ketika ulôn tuan woe eunteuk sebagai jamé, neusambot dengan hati yang ikhlas, akan turunnya beribu-ribu malaikat, akan memberikan rahmat dan mencurahkan kasih sayang kepada droeneuh. Jangan pernah sakiti hati saya, karena saya tidak pernah menyakiti hati Anda. Beuh? Bèk woe, bit, bit, tacong. Cong bak kafé, udé bak Cina, han ka patéh. Bèk kaya teumeunak aneuk tumbok keuneuk. Oh ka. Ka siap neuk? Ka siap. Jamaah yang dirahmati Allah, kehadiran kita pada malam yang berbahagia ini bandum-bandum dengan kasih sayang Allah. Halo. Innallaha la yanzuru ila suwarikum. Allah hana geungieng bak hamba rupa, harta, pangkat dan jabatan. Tetapi yang termulia di hadapan Allah adalah mereka-mereka yang beriman dan bertakwa. Geutanyoe hana payah sombong that lam donya nyoe. Ureueng nyang paleng sombong, orang yang tidak pernah sembah sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halo. Neuk, ureueng nyang hana jak beuet ureueng embong, ureueng hantom pernah sembah sujud kepada Allah, dia lebih sombong daripada iblis dan daripada Fir'aun laknatillah. Ka, lôn nak tanyong bak droe teuh malam nyoe bandum, geutanyoe nyoe nyoe eumpung ék bukon? Kon, tabuktikan. Ngieng keunoe neuk. Geukheun lé ureueng awai Nadam Aceh, "Taék u glé takoh kayèe, ukeue keu ciprèk cabeueng keu barang, meurunoe pih han seumbahyang pih bèk, peulikak raga ék sampoe-an tuha." Meurunoe pih han seumbahyang pih bèk, peulikak raga ék sampoe-an tuha. Ngieng keunoe. Ngieng keunoe, ngieng keunoe. Lôn thot kupiah siat. Nyoe peue ék neuk? Ka seuôt bèk bangai gob. Peue ék? Ék ulèe, tôp. Bèk deuh ék. Tatreun bacut deuk keunoe, peue ék? Ka seuôt. Ék idong. Tatreun ék. Meunyoe lhèe uroe hana teusikat igoe, jeuet glöng puréh nyak kan? Meunyoe tapeuleueh nafah ateueh linto neuh, geupike peue nafah naga bak binéh kèe peue. Kon nyoe, alèh nyan tatreun lom keunoe bak punyueng, peue ék? Ék punyueng, tatreun bak takue, peue ék? Ék takue. Tatreun keunoe bak jaroe, peue ék? Culok keunoe bak geudiek, peue ék? Ék geudiek, dong bacut. Kon ka? Tatreun keunoe. Peue ék? Ék pusat. Ék pusat. Tatreun. Pendek keu ngon peugah. Tatreun. Tatreun. Nyang hana khém awak deungoe, teuka awak deungoe. Tatreun. Nyan, muphom that. Beutôi keunoe. That brat teu'um, nan bèh na padub awak nyoe likot. Oh, jeuet, jeuet, jeuet. Tatreun. Tatreun, bèk keue, bèk likot. Beu-o teuh luwat teuh. Tatreun keunoe bak aki, puék. Ék aki. Nyai tanyoe engko kan meunyoe tasamadiyah. Nyan ban takeubi aki. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kok mangat bèk ék jeumeukam. Tapi pot gurèe keudeh lom. Ideh likot, likot. Ha? Seb mangat laju, lam pruet ék, ci bèk neutoh geuntot 5 uroe, peue bèe? Beureutoh bèe, gèe bèe bangke. Maka geutanyoe hana peue that tasombongkan deungon Allah dan hana peue that tasombongkan deungon sesama. Halo? Kemudian geutanyoe nyoe bèk sombong deungon rupa, karena Allah hana geunilai rupa hamba, nyang geunilai a'malikum dan hati yang bersih. Ka ya? Ka. Meunyoe lewat sidroe ureueng inong tari akai krek. Masya Allah. Akai krek ruman tari lewat lom. Ruman hana gèt, akai gèt, subhanallah. Lewat saboh teuk. Ruman gèt, akai-akai gèt, lewat saboh teuk. Ruman hana gèt, ruman ngon buku aneuk TK runyoh ruman jih. Akai krek maté. Watèe lewat bak jalan, peue nyang taucapkan? Peue ta? Inna lillahi wa inna ilaihi. Aleuh krek akai ruman-ruman hana gèt, kan awai maté. Nabi Muhammad ngon geutanyoe seb brat jiôh, tapi Nabi Muhammad masih tersimpan di dalam relung hati yang paling dalam. Kenapa? Karena beliau memiliki akhlak yang baik. Maka jamaah yang dirahmati Allah, aneuk-aneuk lôn bandum, geutanyoe beugèt akhlak dan beusayang lé gob, hubungkan tali cinta dan kasih sayang kita bersama. Aneuk, halo. Geutanyoe malam nyoe tapeurayeuk uroe keulahiran Nabi Muhammad nyang ke-1444 Hijriah, ka ya? Ada empat nilai hikmah dan nilai ibadah tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Neumat nyoe ilèe. Bèk tapeugah ban peuet boh, saboh mantong. Salah saboh di antaranya nilai ibadah tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad dengan memperbanyakkan selawat. Ka nyo? Bunoe na dike mi? Na kan? Na dike. Kan ka? Ban geuduek ureueng meudike saboh ulèe. Padum boh ulèe dike bunoe? Saboh ulèe kan? Nyan ban geuduek. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Na pahala? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Siga tameuseulaweuet keu Nabi geubalah lé Allah 10, 10 tameuseulaweuet keu Nabi geubalah lé Allah 100. Ka. Tapi tameuseulaweuet nyang beutôi. Meunyoe hana beutôi, nyan hana pahala. Lagèe contoh, "Ya Nabi salamun alaik, ya Rasul salamun alaik, ya," phon-phon beutôi. Watèe karat, "Ya Nabi salamun alaik, ya Rasul salamun alaik, ya Nabi salamun alaik, ya Rasul." Di aneuk manyak lam ningku akan itreun bacut-bacut. Ka keuneuk jak, ya. Lôn kuat treun kuat ngieng Nabi. Ya, abang nyan geupeugah, "Hana Nabi." Nabi ka geuwoe bak Allah treb that hana beusama geutanyoe. Nan deungoe mak geukheun bunoe, nyan Nabi salamun alaik, nyan Rasul salamun alaik, nyan Nabi, nyan Nabi geukheun. Kon ya Nabi, nyan Nabi. Lagée tapeurunoe ureuëng na, "Innahu kana tawwaba." Ureuëng tuha, punyueng ka budek bacut na. Neulang wa, "Innahu kawat tembaga." Uroe nyoe, "Inna salati wa nusuki." Ulang wa. "Inna salati wa suzuki wa yamaha." Wa mahyaya, wa yamaha, gitu. Meunyoe meunan, daca. Daca, daca. Lagée ureuëng kheun kan, ilong lôn bek dah lôn nibong awai kan. Almarhum, Allah yarham Abu Lhok Nibong, ahli tajwid dan ahli qiraah. Kan? Ikamoe duek watée meurunoe ulang kaji dike kembali. Ya kan? Watée meuduek ikamoe meunoe meukeut. Alhamdulillah, mon. Sagoe jih. Sil khalqa min qamin adamin, tsumma salatun alal Allah muqtarifil rifil qidamin. Allah, alhamdulillah, do, nyang pat ngoi dolil, lahimon. Sil khalqa min qamin adamin, tsumma salat. Geucok jumit lé Abu kan. Peue ka peugah nyan? Geukheun lé Abu kan? Ai dolel-dolel inan. Peue dolel keunan? Daca keu mantong lagée nyang ka kheun. Geubeudôh Abu, Abu mantong dalam, hana geuteubiet bak teumpat droe kan. Geumat miet geukheun, "Dek, kamoe tumbôh keuluwa." Alhamdulillahi munsyil khalqa min adamin, tsumma salatun alal mukhtari fil qidami. Allah. Hanjeuet meuulang-ulang. Attahiyya, hayya, bak ujong. Hanjeuet kheun alhamdulillah, keupeue dolel keunan? Asil khalqa min, peubuet tau rinong keunan. Salah. Allah. Allah. Allah Akbar. Keupeue meunan? Ya, boleh. Sallallahu ala Muhammad. Nyoe nyang teujadi realita i lapangan nyoe peugah nyoe. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu, abah-abah geuh. Ho. Ho, Nabi dari Arab troh keunoe lupa peuen. Nyang keujak jak-jak keunoe, ho tapi. Ya. Kiban cit. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Mangat punyueng-punyueng teuh. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mangat punyueng na? Mangat. Ka. Beudôh nyang lewat nyoe. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, jeuet keu dangdut la ilaha illallah. Adak meulhèe ribèe salah nyan lagèe RT. Peugah woe. Nyoe lôn kon lôn jak ejek kalam Tuhan. Tapi buet hana beutôi. Dari hinoe ureueng, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Ka ban saboh nyang ka. Alah, ka lagèe leumo keumubang buet. Reuloh, reuloh ureueng. Dia dah peugah, ka. Nan tarekat tu, meunan. Nyang. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mangat jantong teuh ka? Ka. Awak meudoa lom. Awak meudoa deuk-deuk neujak tumpom. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Neuk, ka seuôt beuh? Beuh? Ka seuôt beuh? Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ka. Deungoe lom, ka seuôt lagèe irama beuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Boh makna sikrek beuh. Leumo makna. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeujroh kamoe dan neupeujroh kamoe di akhirat. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi kamoe bubahgia di donya dan neupeujiôh kamoe daripada azab apui neuraka. Lagèe nyan. Ibeudôh aneuk. Assalamualaikum. Salam. Ya, bibeng. Padum. Tribèe. Keupeue? Bloe kueh. Kueh peue? Kueh at. Kana droen kueh ait. Lagèe nyan ka peugah haba ngon lôn. Ka jak lé keudeh. Beungèh teuh ka. Beutôi lagèe droeneuh banggoe linto. Seureutoh, seureutoh, seureutoh. Ngon aku peuduek aneuk. Nyan droe awai droeneuh po keudeh u luwa. Ijih beugöt cara meulagèe. Miseue bahasa nyang göt walaupun hana beutôi teutap sang-sang nyoe. Contoh. Sayang, ketika kulihat ke langit, indahnya langit karena bintang, seolah-olah dirimu meutipék di atas bintang itu. Nyoe bukon? Nyoe bukon? Peue pané meutipék ureueng di bintang ni, kan keunong peungeut. Tapi rab hi nyoe. Ikheun lom. Beb, beb teuma. Ka deungoe peue awak kah lé? Beb, ketika kulihat ke gunung, indahnya gunung karena pepohonan, seolah-olah dirimu di atas pucuk pohon itu. Nyoe bukon? Seureutoh gila meutumpôk di bak peureudèe. Keunong peungeut puta cit, pucuk, pucuk, pucuk. Puta neuk? Ulat. Sayang, ketika kulihat ke laut, indahnya laut karena gelombang, seolah-olah dirimu di atas gelombang itu. Nyoe bukon? Kan, seureutoh gila, lampôh laôt meutumpôk, pane ada gelombang dah. Oh. Ah, dikira ya, pane ureueng ada gelombang, ya kan? Oh, nyoe beutôi nyan. Ketika kujongkok dan kulihat ke bawah, seolah-olah dirimu sayangku, I love you too. Bai teubiet ulèe ék bina, itu belah dek, I love you. Belah na I love you, belah dek, I love you too. Nyoe nyang nyoe jeuet keu kon. Yo kok, dek. Keunoe kajak ilèe. Keunan bang, kutanyong bak kah. Kutanyong bak. Ilong galak ku keu kah. Ikah na galak keu lông. Ureueng peugah abang kok yo lagèe meurayu kok. Kok kan? Kata laju. Mau tu ot ya ku. Kalau ada meukawen lagèe nyan tu. Gohlom tameukawen lagèe nyan tu, gob dak yo kan? Beleh bang beuh, balik dah beuh. Ka tem puan, han kutem. Pakon, wak cara seumeugah hana göt. Tapi meunyoe göt cara seumeugah indah. Halo. Pertanyaan. Kenapa orang marah suaranya besar, sedangkan orang yang kita marahin di samping? Watèe tabeungèh, watèe beungèh teuh su tumboh awan, meutôb u langèt. Ureueng nyang tabeungèh di samping. Na teuingat gurèe? Na sigoe-goe keujadian meunan? Nyak, na kajak ilèe. Kupeuduek bak ulèe geumah nyan tu. Aneuk miet sampéng. Hai dek, beugöt akai. Ga, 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 kupeuduek maté nyan tu. Meunan keudéh. Ureueng di sampéng beu raya su. Kenapa, tahu nggak? Tahu nggak? Nggak. Na teupeue han? Karena hatinya telah menjauh. Walaupun tubuh meucupo dikeue, tetap hi jiôh karena hati. Maka, jauhnya kita dengan Rasulullah dengan secara jasadiah, tetapi dengan hati kita terlalu dekat. Lôn ngon droeneuh na toh? Hana. Seorang Mus Mulyadi tinggalnya di Bayu. Droeneuh di Alue Papeuen. Kenapa terhubung silaturahmi? Berangkat dari hati yang ikhlas. Meunyoe malam nyoe droeneuh neubeudôh, neujak woe sidroe-droe, berarti droeneuh nyoe ka neungieng kèe hinoe neujak woe. Padahai meutumpôk meucupo di kursi nyoe. Hana neumiliki rasa cinta di dalam lubuk hati yang paling dalam. Sedangkan aku sedang membina cinta dengan diriku, dengan dirimu dari lubuk hati yang paling dalam. Tapi kenapa kau khianati diriku? Ya kan? Duek beugöt. Maka ureueng nyang beungèh, walaupun meutumpôk dikeue teungku, nyang teutap suara besar. Kenapa orang yang sedang jatuh cinta suaranya kecil? Walaupun tubuhnya tidak di meucupo hinan ikeue. Saboh di Alue Papeuen, saboh teuk hideh di Malaysia. "Assalamualaikum," blah deh. "Waalaikumsalam. Adik lagi ngapain?" "Lagi bobok, Bang." "Abang lagi ngapain?" "Lagi cium sawit, Bang." "Adik lagi ngapain?" "Lagi pok-pok sawit." "Jak Malaysia pok sawit." "Adik cinta nggak sama abang?" "Ya, cinta dong." "Buktikan sebesar apa cinta adik buat abang." "Bang, kita jauh." "Cipika-cipiki dulu dong, ah." "Bang, kita jauh. Adik punya HP nggak?" "Ya punya dong. Masa pakai 7O telepon abang?" Udah, cipika-cipiki. Tiap malam, siap, suap, siap, suap. Pakon? Orang yang sedang dimabuk cinta dan hati terasa dekat. Nyan teungoh malam ureueng hideh bak sagoe. "Bah, keudeh. Ya, bah, bah. Bah, bah, kah. Deungoe ku meulamun keudroe. Mai kah na yo keu sidroe ku. Na droeneuh sajan lôn. Manfaat lôn di hati droeneuh lôn. Ci neubleuet hana goe." Tapi ureueng lam tasét mantong deuh. Deuh deungoe. Meunyoe ureueng ka jiôh até, "Woi!" Teutap han deuh gurèe. Nyoe jih sport jantong gurèe beuh. Beuna Engku Musliadi meulagu kan, lé miet, droe kuwuek hana batah miet. Oh, pui droeneuh peue tan ba keunoe. Suhu pun nek ba keunoe. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, maka tameuratéb beubeutôi beuh. Ngak na pahala meuratéb beubeutôi, meuseulaweuet beubeutôi beuh, meudoa beubeutôi. Watèe dong seumayang meunoe hai, ngieng keunoe. Allahu Akbar. Keudeh mata. Inna shalati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Watèe baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbil alamin. Rabbil alamin. Ka reuloh. Maliki yaumiddin. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Lagak. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Azimi pat takheun? Ya, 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 ka khém keu lôn, ka teumpat peugah. Subhana rabbiyal azimi pat takheun? Bak rukuk. A'la bak, beubeutôi. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbana lakal hamdu mil'us samawati wal ardh, subhana, subhanallah, subhanallah, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Allahumma antas salam wa minkas salam. Allahumma antas salam, kon antas salam lé. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. Ka meunan. Allahumma lantas jalan wa minkas salam. Lantas jalan. Maka, umi dan ayah sekalian, adik-adik bandum, geutanyoe ngon Rasulullah beuna rasa cinta. Ucapan cinta lôn neuk peuhija. Meunyoe tapeurunoe, aneuk miet. Alèh teubaré a, ba teubaré ba, ta teubaré ta. Siulang. Alèh teubaré dua an, alèh yum baré dua in, alèh yum baré dua un. Seuôt beuh, talôn pija. Nun teubaré na, nun yum baré ni, ni yum baré nu. Ka, alèh ipo ya teubaré ai, lam ipo pha teubaré love, ya ipo wèe yum baré you. I love you too. Ah, wah. Jadi cinta kepada Rasul ungkapan dari lubuk hati yang paling dalam. Aneuk meutuwah, na tom pernah meurumpok ngon Nabi? Hana. Na peureulèe meumeusapat dengan Nabi? Kalau sedang dimabuk cinta, semuanya terasa indah. Man ahabba syai'an fa aktsaru dzikruh. Barang siapa yang mencintai sesuatu, pasti dia selalu menyebut-nyebutnya. Halo. Ureueng meunyoe teungoh dimabuk cinta, semuanya terasa indah. Ada cinta yang datang dari hati, ada cinta yang datang dari mata. Kalau cinta yang datang dari mata, itu cinta palsu. Kalau cinta yang datang dari hati, itu cinta yang abadi. Contoh, ureueng sedang dimabuk cinta. Teungoh malam, Dek Putri. Lé. Lé lam kama. Geutanyong lé ayah ngon mak lam kama, "Peue su?" "Sang su hantu." Geubeudôh ayah geujak teubiet keudeh, geujak bak mamplam geujingeuk, hana hantu. Geutamong u dalam, hai ma jih, hana hantu. Pat hantu nyan? 5 minèt ukeue, lé su. Nah, alèh nyan han ék geupike, geuseulingong, rupanya si Putri teungoh wèe-wèe. Geukeutok pintoe. "Putri." "Mak." "Wèe-wèe nyoe." "Ah." Icok HP, iculok i bantai. Boh 3 malam keujadian, ilôn hana ko lam ceurita. Jadi watèe lheueh nyan geukheun, ka kheun ayat-ayat kursi hai Putri ka éh malam. "Mak, peue ayat kursi?" "Ayat-ayat meja ka lheueh kukheun." "Oh, kon pajan na ayat meja bak kah? Pokoknya ka lheueh kukheun, wèe-wèe kucit." "Éh, beugöt, jeuet." Alèh nyan poh 3, bunoe poh 2:30 keujadian. Nyan poh 3 lewat 10, lom. Lom, hana geupeugah lé. Singoh beungoh ibeudôh Putri. "Mamak mau ke mana?" "Tinggai lôn bapeuen." "Nak jak keudè." "Mamak ngapain?" "Belanja." "Ha. Teman, meunyoe mak, kalau mamak nanti pergi ke Pantai Labu, isikan pulsa adik ya." "Ya, bawa sini." Bawa sini. Deh mak HP teuntut ngon telepon yah jak u blang. Ijih HP Android, iPhone lom. Apple beukah. Imak watèe geubuka, halo, ka ngieng keunoe. Watèe geubuka lé mak paih bak kotak masuk WA sisa semalam. Geubaca lé mak MO mo. O 20 boh. C saboh gurèe. H saboh. Alèh nyan tanda seru nam boh. Imak MO mo, mo ka beutôi, nyoe U le that mo. Sabab teuingat di mak jameun I N I ni. Boh ngon O bu, deuh ngon I di, ini budi. Noh, cit ka seuôt boh. I, N I, ni. B ngon U, bu. D ngon I, di. Ini budi. M U, mu. Mu. U. Ci ka kheun. Mu. Alèh nyan C, muc. H, miuh. Rupanya adék putri teungoh malam teungoh mush-mush keudroe na. Aman, orang yang sedang dimabuk cinta semuanya terasa indah, geulaseuh-geulaseuh sang Abang Joni. Maka ikheun lé ureueng kheun, ka tem deungoe neuh. Halo. Nyoe peulalée sinyak lé beusiat. Meunyoe galak pasti jeuet beuh. Nyoe gurée neumaklum peulalée sinyak nyan. Eunteuk keuma sinyak ngon gayah sinyak. Meunyoe ka cinta timoh lam dada, pomangan ayah hana padub peugah haba, tayue jak ukeue, ijak u likot, tayue tagun bu, jitagun eungkot, tob tab tob tab tob tob. Su jantong meudub-dub, tub tab tub tab tub tub. Su jantong meudub-dub. Meunyoe lagu Teungku Musliadi Kutajanée bunoe, lagu naseuhat. Nyoe lagu Abang Sehat. Lanjut. Pakon? Karena galak, ya. Uroe han, tapi eunteuk keu sama-sama jeuet. Uroe han teunang, malam han teungeut, teubayang-bayang wajah Arjuna, tayue jak u blang, ijak u laôt, jijak meureumpok ngon si Mat Daud. Dum, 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 dum. Su jantong meudub-dub, dub, dab, dub, dab, dub, dub. Su jantong meudub-dub. Tatôb keudeh jeuet. Aneuk ngieng gurée, meunyoe ka lengket até, teutap hai bitôb ilée. Ka, lanjut. Suatu malam aku pergi dari Bayu keunoe u Alupa peun untuk bertemu adék Nur Aini. Siap-siap. Ku kendarai Honda Super John, tren, tren, tren. Su Honda Super John, tren, tren, tren. Su Honda Super John. Nyang tuha-tuha neumaklum, asai ka keu adat rot nyan jak peugah teungku. Nyan tatimang ureueng nan teuoh lé. Peugah-peugah udah togok meunagot. Cok nyang leubeh bak lôn. Bèk nyang kureueng. Badan ka leubeh lé. Teuh jak peugah nyan awai laju. Nyan awak peugah nyan hampah lé. Kok deungoe peugah pah kok. Ya, ka lanjut. Sama-sama. Suatu malam nyang jeuet seuôt, mana boleh tu? Aku pergi dari Jakarta. Ya, untuk menengok di sana. Bari ri likot kan. Ku kendarai kereta malam, dugi dagi, dugi dagi dung. Kereta berangkat, dugi dagi, dugi dagi dung. Hatiku gembira. Meunyoe galak pasti jeuet tates laén tiga. Boh até gadôh. Oh, wana. He, kalon seutôt. Ka, jeuet ikan? Galak. Tates laén lom. Idék na. Kaméng na. Galak, kan? Jeuet kan? Ka tes laén lom. Cinta ka tapeudabel. Haté lôn tapeuluka. Aneuk awak droen mandum, ya? Ka. Tates laén lom. Mungkinkah diri ini malée ku yang memutih menjadi permadani? Ha. Deungoe aneuk nyoe. Bék bèk tapuan jeuet. Nyoe dalam lôn peudak teh awak nyoe eunteuk keusimpulan siat lagak lôn cok. Lôn master. Bana peugah. Seorang master tajam. Monster hana tajam. Beungoh, tates laén lom. Nyan awak beuet bukon teuma. Ka. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Beurayeuk, beurayeuk, deungoe mai. Beuraya. Beuraya. Wadduha. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Allahu akbar kabira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Ka. Soe peurunoe? Oh, saboh teuk ilée, baru ka seuôn teuk. Inna a'tainakal kautsar. Babeh. Ilikot jikheun doa meunoe junub deungoe. Kayaknya meunurot rayeuk, meunurot ureueng nyan rayeuk kaya. Enoh hat. Wai tu rafal hadasi asghari mantong, akbari mantong, asghari na ureueng ubé raya. Ka. Soe peurunoe nyoe? Inna a'tainakal kautsar. Soe peurunoe? Beurayeuk, beurayeuk ka seuôt. Soe peurunoe? Idéh na. Soe bloe keset? Beuraya ka seuôt, soe bloe? Ma. Tak meuramah meulayeue. Neuhôi lom goe bana. Paih that ureueng droeneuh jak malam nyoe keunoe, ngon seuôt neubuktikan keu droeneuh. Berarti HP mak bloe keu nyoe? Keset ayah bloe ngon mak, pokoknya ayah ngon ma keuh. Meunyoe Quran soe peurunoe? Ka beureh. Ka. Nyan baru kurah. Nyang peutamong geutanyoe dalam syeuruga, nyang peutunyok jalan woe syeuruga soe? Gurée. Nyang peuteubiet geutanyoe dari syeuruga soe? Awai geutanyoe pat tinggai sigohlom lam donya? Lam syeuruga beusama Nabi Allah Adam, lam sulbi Nabi Allah Adam. Karena Nabi Allah Adam geupeubuet saboh keusalahan seucara manusiawi, tapi seucara nabi itu maksum, ya, sebagai bahan kajian dan bahan, apa namanya, pelajaran bagi geutanyoe. Ketika Nabi Allah Adam geupeutô bak khuldi, "Adam, wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Bèk peutô Adam. Maka Adam geupeutô, watée geupeutô, "Adam, gata ka lôn peuteubiet keunoe lam donya. Watée geupeutreun lam donya bersama kita, turun ke dunia berbeda suku dan bangsa. Maka ikheun lé ureuëng kheun, neudeungoe lom. Suku Sunda, suku Jawa, bangsa Belanda, Indonesia. Teungku Musliadi bunoe, i gobnyan lagu Indonesia bandum. Kulit putih, kulit hitam, semua adalah sama. Orang ningrat atau pejabat, orang kaya atau melarat, di mata Allah yang termulia adalah yang paling takwa. Halo. Lôn ref tiga. Tuhan telah menciptakan manusia dari kaum laki-laki dan wanita, bersuku-suku dan berbangsa-bangsa, agar saling kenal lalu bersaudara. Perbedaan warna kulit, perbedaan warga bangsa, kedudukan dan materi, itu tiada problema di mata Allah yang termulia adalah yang paling takwa. Halo. Treunlah geutanyoe keunoe lam donya. Ladôm tinggai di Alue Papeuen, ladôm tinggai di Balikpapan. Pat Balikpapan? Lam Uruek. Ladôm tinggai di Bayu, ladôm tinggai di Panton. Ladôm ureuëng Jawa, ladôm ureuëng Aceh. Perbedaan suku bukan suatu perkara, keimanan yang Allah harapkan dari kita. Soe nyang peutunyok woe lam syeuruga? Gurée. Ka nyoe? Mak, amanah lôn bak droeneuh, aneuëk seungab bak uek beuh. Bék gabuk-gabuk that taron lom beuh. Aneuëk seungab bacut. Mak, ayah. Droeneuh ureuëng agam terutama sekali, dan ureuëng inong bék neupeubeungéh keu gurée aneuëk neuh. Kegagalan aneuëk droeneuh dan bukan kesuksesan yang tertunda ketika droeneuh neupeubeungéh keu gurée aneuëk neuh. Apapun cerita, berhasil geutanyoe karena ridha gurée. Le that ureuëng carông uroe nyoe hana mupat posisi, pakon, weueh até gurée. Tapi uroe nyoe neupatéh bék, ureuëng nyang sukses bukan mereka yang telah meraih dan memegang yang namanya hadiah ataupun juara. Juara itu sebagai simbol. Ijazah seorang guru itu kunci menuju kesuksesan. Uroe nyoe droeneuh neucok manfaat bak gurée, aneuëk neuh. Aneuëk droeneuh beujeuet keu aneuëk, tapi kadang-kadang dilikot neupaki gurée aneuëk neuh. Hati-hati jamaah yang dirahmati Allah. Beuingat, beuneuingat that-that. Ho nyang neujak, peue nyang neupeulaku, meunyoe weueh até gurée, teutab droeneuh han sukses. Meunyoe neumeubeungéh keu gurée aneuëk neuh, teutab droeneuh gagal neudidik aneuëk neuh, teungku-teungku sekalian. Kiban cit ngon gurée aneuëk neuh, neusatoh, neusayang, dan beubeutôi-beutôi seunang até. Karena teutab aneuëk teulang dayah karena ridha gurée. Uroe nyoe lé geutanyoe jamaah nyang dirahmati Allah, na neujak jok beuet aneuëk neuh bak abana. Ka nyoe? Watée neujok neupeubreueh padé, watée neujok neuba beulukat. Neuyue peusijuek bak abana beujeuet aneuëk lôn beu aneuëk nyang saleh dan salehah. Tapi watée neucok neuba laén kôm han salam tan. Weueh até abana, weueh até gurée laén, gagal aneuëk ngon akhlak droeneuh hana göt. Beuneupatéh teungku. Oh, bék neupatéh deungoe kadang pura-pura lôn peugah. Tapi buka kitab Alim Muta'allim, bandum-bandum inan tertera, berhasil kita bukan karena cerdas kita, tapi karena ridha seorang guru. Na neuteuoh gurée geupeubeuet aneuëk geutanyoe? Geutanyoe mantong i rumoh tapeubeuet aneuëk, nyan bée-bée teupileuk ulée. Lôn na aneuëk cit ngon saban lagée droeneuh. Lôn cok aneuëk lôn peubeuet, aneuëk ya ubeuet. Aneuëk, buka Quran. Kai buka Quran. Alèh teubaré a, ba, alèh teubaré a, alèh yue baré i, alèh kiyong baré u, a, i, u. Lhée goe ka pulang. Pulang. Saba teuh. Alèh teubaré a. Ini baca nak, alèh teubaré a. Teuingat teuh aneuëk teuh. Alèh teubaré a, alèh ba, alèh kakheun. Ha, alèh kakheun teuma. Alèh ateueh baréh a. Ingét muka nyoe. Keunan bék keunoe. Bangkai lé ka tadeuh nyoe. Hinoe alèh keu bak muka bah. Ka. Alèh ya baréh i, ka dong ka keunoe lom. Keunan ka ngieng, nyang ka meugah jeuet tu. Alèh ya baréh a. Hai, alèh teubaré a, alèh baré i, baré u. Gai keudeh. Uteupuak ipo langét ngon deuh, kon muka langét ipo. Ha, tapeubuet aneuk miet sidroe, beudôh ureuëng nyoe, beudôh abana, beudôh ureuëng laén, wali beudôh gurée-gurée rangkang geuteumeubeuet aneuk geutanyoe, kon mangat. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Kon mangat. 100 droe aneuk miet, 200 droe akai, sidroe droe dua macam. Hai rumoh ka lheueh neungieng goe. Nyan. Nyan, saba. Meunyoe teungeut hana meuganggu, nyang na teubiet geunteuk teuka. Ka nyoe? Nyoe lé teungeut hana teungeut, ikheun bak sidroe. Nyoe contoh neupeugah. Teungku, oh, Muhammad, keu ié aku. Oh, ya teuh, ya teuh, ya teuh, ya teuh. Ijak uma ka ya teuh peureulée woe, na filem Power Rangers. Enggak, ada surah kamoe jameun. Ijak bak mon kiban cara woe hana inoe, cok ié peureulée jeuet ulée, bram, brum, bram. Dek gurée hana geungieng bunoe. Ijih jiék, ka jiék ka rinyah ban saboh meulalée. Oh, hai Muhammad, peue ka beulaku ilée? Ya woe lé keudeh. Ka uroe nyoe trok beuet jak woe, ka woe bandum, ka sigoe ilée, reuloh gara aneuk geutanyoe. Singoh jak lom. Ka jak beuet lom iduek bak teugok engkong, keu ék aku, tingak aku. Nyang pasti peungeuet droe aku. Hana duek jinan, keu ék, ka toh jinan. Bacut tilap mata gurée, silupok peuduek inan. Ka itu ék, geubeudôh mi. Ka itu ék apa na? Ha, ka itu. Mang iban dah peugah, nyoe buet-buet nyoe buet. Geubeudôh mi geujak kreh ék aneuk geutanyoe. Nan teuoh nilai gurée. Geujak kreh ék aneuk geutanyoe. Hana beungéh geuh. Allahu Akbar. Dari apa hati seorang umi Allah ciptakan? Dari apa hati seorang teungku Allah ciptakan geudidik aneuk geutanyoe? Weueh deuh. Geupeubeuet aléh ba ta sa ka jeuet ibeuet lé aneuk meutuwah nyan dan ka ituri Allah, tacok tapuwoe hase tacok bak geutanyoe. Aléh nyan malam singoh jijak lom, teulat ijak bacut. Iba puréh sikrek, itamong rot yub balée. Iculek punggong ngon nyan. Tak, teungku sang hantu yub. Bangét ai mama beugöt. Ka ék ateueh balée, iteungoh plek iplueng laén. Hana ideupat gurée duek biasa, teungku hinoe geuduek. Nyoe ka geuminta teumpat bacut, ka geuminta teumpat laén. Nyoe pasti nyoe si Muhammad Ali nan. Tak, ibeuduek kapap ku droe-droe, ka keunong gurée-gurée bak punggong. Ka keunong rugée punggong-punggong gurée. Tapi gurée tak sakét itôb droe ku, hai Muhammad, ka jak keunoe beumeutuwah ka. Allahu Akbar, geudidik geurawat. Dum nan geurawat, nyang nan teupeu tée geuti sigoe. Wah, oh, boi gurée. Pat geupoh keuh? Nampak. Kuyak jok beuet aneuk ku, kuyak pau-pau. Sikrek, aléh ba ta sa sampai trok wassalamu alhamdulillah rabbil alamin ka jeuet na tingak deuh. Poh nyan tingak deuh. Pat iduek utak nyoe. Bèk ulèe utak. Tatem paké ngon gurèe aneuk teuh. Seumoga droeneuh nyang ka trôh keunoe bèk sagai neupuih até gurèe. Uroe raya aneuk meutuwah na jak bak gurèe, cok beureukah bak gurèe. Neupakat aneuk miet jak bak gurèe. Sigoe-goe watèe neupanen padé, watèe neupanen blang keunong jakeuet. Hah? Kadang-kadang hana wajéb jakeuet miseue, kadang ureueng kaya that-that miseue, lagèe bang kaya hana adoh, adoh surah lé nyoe. Enggak. Kadang-kadang jôk seudeukah keu gurèe, lewat gurèe aneuk jôk, meuneupatéh gurèe-gurèe bandum. Droeneuh beuna rasa cinta dalam até neuh untuk pendidikan. Droeneuh meunyoe peureulée beurhasil aneuëk ngon nyan, lôn lop biôk teuk. Neuk, soe brat khieng bangké binatang ngon bangké manusia, ka seuôt neuk. Brat khieng bangké manusia. Soe brat khieng, na bangké nyang leubeh brat khieng mi daripada bangké manusia? Hana, tapi bak lôn na. Ilôn ka lôn teumé. Apabila bangké leumo hinan maté, ka keumong, ka mulat meunoe idong. Geutanyoe peureulée taneuk lewat blah nan. Nyang peureulée lôn nak tanyong, na bée khieng bée bangké? Khieng. Watée lewat rot nan, ibleuet i leumo, na yo neuh? Na yo neuh? Hana, sie mantong ka pajoh, peue yo keuh? Ibleuet meunoe. Ibleuet. Hana yo deuh. Hana yo deuh kan? Maté sidroe ureuëng hana geupinah, hinan geupeudong na. Meunoe, meunoe kan? Geupeugét meunoe geupeudong. Rab iteubiet lé luweue. Nyang peureulée lôn nak tanyong, neujeuet lewat dak na? Han tajeuet lewat. Meulinto teumantong meunyoe ka meuninggai simalam teuk han takeubah lam kama. Kau bulanku, kau bintangku, kau langitku. Hana teupeue kau watée udeb. Di ketika mati kau, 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 ku, ku. Hana lé ju. Nyan simalam teuk takeubah taglieb lé. Wah hana, breuek ilôn pat, apa ngai pu ka udeb lom, wah hana. Iya deuh. Bagah-bagah tacok tajak tubée lam uruek teungku. Tapi na saboh bangké, bangké jahé. Leubeh gieng daripada bangké manusia. Bangké jahé. Uroe nyoe ureuëng jahé bangai dum. Aneuëk geutanyoe lam bangai tajak jok bak gurée dum. Geubeudôh gurée geupluek bangké jahé nyan. Geupluek, aleh, ba. Alhamdulillahirabbil alamin, geupluek, geupluek. Lôn i dayah seb brat teuingat lôn. Gurée Duha almarhum Teungku Maskur di, tinggai gobnyan ideh di Peureulak almarhum, ka geuwoe bak Allah. Nyan gurée lôn. Seungab almarhum nyan, carông hana that carông, biasa mantong. Tapi sifat keutawadhu'an beliau, kami banyak yang berhasil dalam lokal beliau. Ka. Watée nyan, gobnyan lôn tanyong geuduek, gobnyan ureuëng gasien. Gurée, watée beuet pakon leumoh-leumoh that. Leumoh droen kadang, Teungku Simpau Lim, leumoh lôn kon peue laén. Kadang-kadang na lôn pajoh bu, kadang-kadang na lôn jieb ié sagai, kadang hana lôn pajoh bu. Teuma pakon gurée lagée nyan, hana makanan lôn, ilôn beurtahan galak lôn beujeuet dayah lôn duek. Geubeudôh gurée Duha almarhum nyoe geupeubeuet kamoe lam deuk geuh. Geuklok jahé, geuklok jahé, bangké jahé bak kamoe. Meuturi kitab, meuoh baca kitab Bajuri. Meuteuoh baca kitab I'anah, geuklok jahé, geuklok jahé, geuklok jahé. Uroe nyoe lôn ateueh mimbar nyoe kareuna gurée. Kareuna doa gurée. Lôn tanyong, pat rasa bangga droeneuh gurée? Rasa bangga lôn, hai aneuëk meutuwah, keutika gata beurhasil dan sukses. Siuroe almarhum geungieng lôn di ateueh mimbar, pat geuduek, lôn jak meurumpok, geuduek keudroe, lôn mumat jaroe, weueh lôn Teungku Simpau Lim, pakon? Keutika lôn ngieng droeneuh di ateueh mimbar, lôn galak lagée droeneuh. Allahu Akbar! Keubanggaan seorang guru kon péng neujak jok, tapi keutika aneuëk droeneuh sukses, bisa, apa namanya, bisa menjabat dan bisa dia hidup satu posisi untuk merawat rakyat. Itu bangga seorang guru. Lôn di dayah Lhok Nibong, tapi keutika lôn uroe nyoe lagée nyoe, lôn buka balée, na balée lôn seumeubeuet, guru saya merasa bangga. Kenapa? Berhasil dalam didikan. Ci jak tanyong bak abana siat, ci jak tanyong bak gurée laén. Meunyoe aneuëk nyoe meraih sukses ke depan, bahagia enggak? Seunang gurée peue han? Seunang teungku. Maka gurée geuklok jahé. Geuklok jahé, geupeulahé nyang namanya sifeuet carông. Geupeulahé bak aneuëk geutanyoe sifeuet cerdas, gadôh jahé jiteubiet carông. Ban ka carông, ituri yah, ituri ma, han jipoh lé ma, han jipoh lé yah. Jadi bandum-bandum, sukses aneuëk kon bak jih akai nyan sabab aneuëk manyak, tapi bak droeneuh. Uroe nyoe malam nyoe Umi bék neupake-pake ngon gurée aneuëk, na deungoe? Bék pake-pake. Watée neujak cok aneuëk lakée idin, ngat seunang até gurée. Ilôn lôn bermohon keupada droeneuh. Kon makna hebat droeneuh, hebat droeneuh uroe nyoe kareuna gurée peuhebat peuturi droeneuh. Beuneupatéh jamaah nyang dirahmati Allah. Maka balée nyang kadang inoe, dukung balée nyoe beujeuet keu balée nyang memang teumpat nyoe dalam ridha Allah dan dalam dukungan kita bersama. Halo? Ka, tawoe lom keunoe. Umi dan ayah sekalian, lôn nak tôb dua boh masalah mantong. Kunci keberhasilan Baginda Nabi Muhammad dalam perjuangan agama Allah na dua boh. Yang pertama, Nabi Muhammad hidup tidak pernah menzalimi. Yang kedua, beliau hidup tidak pernah berkelompok. Halo? Nabi Muhammad sebagai rahmatan lil alamin. Umi, tabuka kitab Syarus Salikin jilid 4 siat, Pak. Idroeneuh uroe nyoe neuibadat keu Allah, ya neukeu syeuruga, galak neukeu syeuruga dan ya keu neuraka nyan. Ya kan? Keupeue neuibadat? Karena taharapkan syeuruga. Ka nyo? Dan ya teuh keu neuraka. Ka. Meunyoe taibadah tayue keu neuraka taharapkan syeuruga, nyan geutanyoe meutamah jiôh ngon Allah. Deungoe beugöt, iéleumé. Meunyoe taibadah deungon ridha Allah, meurumpok kasih sayang. Deungoe beugöt. Meunyoe taibadah geupeugah lé Imam Ghazali keu Allah deungon ridha, nyan meurumpok kasih sayang Allah maken siuroe maken meutamah toe. Meunyoe taibadah ya teuh keu neuraka taharapkan syeuruga, gohlom teuntée ngon ibadah nyang geutanyoe peubuet tamong syeuruga Allah. Halo? Ka. Ka ilée. Tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad beumeurumpok syafaah, nyan ego. Dan meutamah jiôh ngon Rasulullah. Tapi tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad deungon cinta akan lengket sabe-sabe. Tasayang keu gurée aneuëk ngon cinta. Bék tacok manfaat bak gurée aneuëk teuh mantong. Tameuseulaweuet keu Rasulullah meunyoe taharab syafaah, nyan maken jiôh até geutanyoe ngon Nabi. Syafaah nyan memang ka geubi lé Rasulullah, janji Nabi. Ngon peue taungkapan ngat meusapat ngon Nabi, ngat meutamah toe ngon Rasulullah, nyan kheueh deungon cara cinta. Nabi Muhammad na pernah udeb bersama geutanyoe? Hana. Hana peue na ju. Nabi Muhammad hana udeb bersama geutanyoe, ka nyo? Tapi dalam relung hati Nabi Muhammad tersimpan nama kita. Halo? Tersimpan nama geutanyoe, umi dan ayah sekalian. Nan geutanyoe geusimpan. Bak watée geutanyoe na woe bak Allah geutanyong, "Bagaimana tentang keadaan umatku?" Kah? Kemudian uroe kiamat singoh geutanyong, "Ho ka umat lôn?" Karena Nabi deungon cinta geubangun ngon geutanyoe. Maka tabalas cinta keu Rasulullah deungon memperbanyakkan selawat. Bék taharab syafaah. Meunyoe ureuëng harab syafaah Nabi Muhammad, lagée, apa namanya, lagée rakét untuk jimeurang. Alheuh nyan tasipak rakét-rakét ka lewat keudeh ka aman. Jamaah yang dirahmati Allah, lôn bi contoh dua boh. Na eungkot dua boh plastik. Nyang saboh neupeuleueh keudeh lam laôt. Nyang saboh teuk neupeuleueh lam neuheun. Keunalkah neuheun? Nan turi neuheun? Nyang peuet petak na ie. Jadi neupeuleueh lam neuheun saboh, plastik neupeuleueh lam laôt saboh. Kira-kira lôn nak tanyong bak droeneuh, eungkot lam laôt nyan watée rayeuk neuneuk panen ék meurumpok? Han. Eungkot dalam neuheun watée neuneuk panen ék meurumpok? Meurumpok. Até droeneuh ngon eungkot lam neuheun dan eungkot lam laôt, soe brat tingat neuh? Brat hi neuharab eungkot nyang na lam neuheun, kan? Meunan cit geutanyoe meuseulaweuet dan meuseulaweuet keu Rasulullah dan ibadah keu Allah. Meunyoe ibadah keu Allah ya teuh keu neuraka taharapkan syeuruga, lagée eungkot tapeuleueh keudeh lam laôt. Meunyoe ibadah taharapkan rida Allah meurumpok kasih sayang, nyan lagée eungkot tapeuleueh lam neuheun. Meunyoe seulaweuet keu Rasulullah taharapkan syafaah, lagée eungkot tapeuleueh lam laôt. Meunyoe seulaweuet keu Rasulullah taharapkan cinta, dengan cinta dan sayang Rasul kepada kita, nyan akan meurumpok syafaah lagée eungkot di dalam neuheun. Maka uroe nyoe neuwoe disinoe neubangunkan mindset droeneuh, pemikiran droeneuh, neuibadah untuk neumita rida Allah Subhanahu wa Taala. Ka, Umi, halo. Droeneuh ngon linto ngon cinta. Meunyoe ka ngon cinta, sabé ék ôk rumoh. Meunyoe ureuëng dibangon deungon cinta, Honda dua boh nyang saban su. Poh 3 malam geuwoe linto. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Tateupeue su linto, hideh su Honda beuh. Su Honda. Nyang saboh teuk saban jih. Tum, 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 su Honda. Pasti neuturi teuh Honda linto droeneuh kan? Pakon? Karena dalam hati. Nyoe jamaah nyang dirahmati Allah. Lam até neuh, lam reulung até. Lagée ureuëng meunyoe cinta ngon mata, nyan hana treb siat teugai. Malam phon kheun bak abang, "Abang, peue sayang?" "Phon sayang ilée." Woe teuk meulayang. "Peue sayang?" "Ilong bang hawa keuh mi guréng." Ka mi guréng. Poh 3 malam. Rumoh, rumoh rinyeun Aceh. Poh 6 ka ipeuék Honda, lampu 5 watt mirah lom. Troh keudeh u rumoh, hai Honda linto, kon tapeuseulamat ilée phon-phon. Ka. Ahli nyan poh 3 malam ikheun, "Bang, hawa keuh mi guréng." "Oh, hana peue, Dek. Adek preh laju abang jak bloe." Jipeutreun Honda. Bak rinyeun keulimong meugantoh aki sigoe ngon Honda meutumpôk u yup. Itanyong, "Bang, pakon nyan pih jeuet droeneuh yup Honda kali nyoe, pakon droeneuh ateueh Honda?" Ibeudôh, "Dek, demi cintaku kepadamu." Ipudeb Honda keudeh u panton jak mita mi guréng, hana. Troh keudeh u Bayeue meurumpok ngon lôn, "Hana jak kam?" "Pamita mi guréng." "Keusoe?" "Mai haniku di rumah." Ataupun bebku menunggu di rumah. Troh keudeh u Banda, lheueh kiban cerita ho, meunoe lam cerita. Iwoe poh 5. Poh 3 jak, poh 5 ka troh keunoe. Lheueh kiban ipoh ho. Wallahu alam, lam cerita, karena cerita banyak yang fiktif ya. Troh keunoe, "Bang, kok lambat kali abang pulang?" "Nyan pih awai." "Awai, Dek." "Pane awai poh 5?" "Dek, abang woe di Banda jak mita mi guréng. Lah na mi guréng i Banda, meunyo hana mi guréng i Banda, pasti lôn arung laôt Sabang-Sabang wak mita mi, Dek." "Beutôi, Bang?" "Imat dho." "Leupie goe, Bang?" "Angén, Dek. Angén, Dek. Angén, angén. Angén peue?" "Angén, angén, Dek. Angén keukah, Dek." Malam singoh ipeugah laén lom, "Bang." "Peue, Dek?" "Keuék tu." "Keuék. Keuék." "Hana peue, Dek, éh aju." "Keuék, Bang." "Éh aju." "Ék lakée ko, ka éh laju, Dek, eu. Man ék lôn kiban cara?" "Hana peue, Dek, éh laju. Ék adek jih abang jak toh." Ék nyoe nyan. Kon, punya tapi ka meunoe ka. Aman nyan, aman keudeh. Ilong ka beres nyan. Hana peue, bèk, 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 bang, bang. Aman. Nyang penting bèk adu mimbar, kuplueng lom. Aman nyan. Ka, alèh nyan. Alèh nyan ka na aneuk saboh, "Bang, jak peungon lôn, Bang, eu." Jak peungon. Idong bak akhé nyoe. Ijingok keudeh u yup. "Ka lheueh, Dek?" "Alah, miyueb teungok keubagah adek nyan ka peungon teuma." Alèh nyan ka na aneuk peuet boh, "Bang, tapeungon lôn, Bang. Deuk bak pajoh buet, treun ju keudeh." "Tapeungon, Bang." "Hayo ku." "Peue yo?" "Yo kuburông, Bang, eu." "Neujak aja." "Hai, Dek, ka treun ju keudeh." "Yo kuburông." "Peue kapeugah yo kuburông?" "Burông ngon kah saban hi dua, ka jak ai keudeh." Ujong-ujong ka jeuet kuburông peurumoh. Pakon cinta ka pudar. Tapi meunyoe cinta dari relung hati yang paling dalam, meunyoe cinta keu Rasulullah dari relung hati yang paling dalam, nyan lôn peugah bak droe, walaupun sudah jadi kakek nenek, tetap indah dalam pembinaan cinta. Nyang na di nek meutuwah nyan itangen agam sagai. I dara barô umu 55. Brat kilo 110 kilo. Bayangkan. I linto umu 60, 5 thon sagai beda. Brat kilo 70 kilo. Soe brat keuhon? Brat dara barô, jeulaih. Geukheun bak linto, "Bang, jak tameu'en, jak. Jak meu'en." Beudôh weng itangen jak keudeh. Ho jak meu'en, u Bukét Dara Barô keudeh. Itangen meutuwah nyan hana ôn tubée, nyang na aleue sagai, panteue. Di panteue nyan aneuëk panteue hana lé, dua krek teuk sagai. Kon ka? Geuék di Teungku Dara Barô 120 kilo bunoe. Plup geuduek, geuweng linto, biasa seumangat geuh. Jiteubiet reuôh. Watée geuék Bukét Dara Barô meutuwah nyan, geuék, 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 imeusui ranté. An iet, an iet, geutanyong. Itanyong lé ranté, "Eh, putôh droe nyoe?" Itanyong, "Hom, hana putôh." Oh, biasa-biasa hana, peukon brat that-that nyoe. Geuweng, geuweng, reuôh bubena teubiet lam ceurita, ilôn hana aku. Troh keudeh u ateueh bukét, geudong. Ka geudong, geudong, gurôk punggong di peurumoh. Prup geutreun. Gurôk punggong. "Pakon, nek keubah nyoe?" "Sakét punggong, Bang." "Pakon?" "Hai, pakon garéh punggong keuh?" "Boh punggong ban bak bahan mandum keudeh meutumpôk. Maka hai neuweng bunoe." Allahu Akbar. Nyan ban meunyoe ureuëng mesra dalam bercinta dari relung hati yang paling dalam. Maka uroe nyoe neubina cinta ngon Allah dengan kasih sayang. Beuh? Geupeugah lé Rasulullah geuamanah bak geutanyoe, "Bék sagai maté geutanyoe su'udzan keu Allah, tapi husnudzan." Kiban makna? Meunyoe taibadah lé geutanyoe, taharapkan syurga dan ya teuh keu neuraka, nyan su'udzan. Meunyoe taibadah tamita ridha Allah, kasih sayang Allah, nyan husnudzan. Husnudzan. Nyan na iéleumé, na teumé iéleumé ulée? Meunan cara ibadah, umi dan ayah sekalian. Neusayang keu linto kon makna gobnyan na péng. Tapi neusayang keu linto karena gobnyan seorang suami yang bisa membangun kasih sayang bersama saya. Jadi, peue nyang tapeulaku deungon cinta. Gurée geudidik aneuëk geutanyoe ngon cinta, maka jeuet jiteunggu. Meunyoe gurée kon ngon kasih sayang geudidik aneuëk, teutab han jeuet. Droeneuh ngon lôn malam nyoe, deungon cinta kita membangun menuju syurga Allah. Mau nggak? Mau, jamaah yang dirahmati Allah. Halo. Pakon Nabi Muhammad 23 thon selesai dalam perjuangan? Karena beliau bangun dengan cinta. Sayang geuh keu umat. Beutôi-beutôi sayang. Lam saboh riwayat geupeugah. Neutem deungoe mi, neudeungoe apa? Sidroe kong pikiran hana deungoe droe. Jangan terpaksa untuk mendengar ceramah saya. Tapi dengar dengan ikhlas, bisa mendapat ilmu kau bawa pulang nanti ke rumah. Ka. Nabi Allah Ibrahim na tom meurumpok ngon droeneuh? Hana. Lam ceurita Nabi Allah Ibrahim bak watée geunak teut lé Allah, watée geunak teut lé Allah, watée geunak teut lé Raja Namrud, watée nak teut lé Raja Namrud beungéh that, ipudeb apui bak raya. Su apui. Jadi bak su apui nyan geungieng teuk Nabi Allah Ibrahim bak aki apui. Maken siminét maken raya apui, maken siminét tamah minét maken raya apui. Geungieng teuk bak aki apui nan teupeue? Cicak putéh. Rupanya cicak putéh teungoh ipeurayeuk apui. Abana, meunyoe na bak binéh balée cicak putéh, bék yo neuh. Meunyoe na lam gampông cicak putéh, seni dalam perjuangan. Hana peue-peue, seni nyan. Kadang-kadang jeuet keu cicak itam teungku, bah hai keudeh. Sabab ka trép putéh ka jeuet keu itam. Tugaih cicak peue? Klek keunoe, klek keudeh, wék keunoe, wék keudeh. Sunat poh cicak sigoe malam Jumat meurumpok pahala. Na deungoe? Ureuëng nyang ingin merusakkan persatuan dan kesatuan sunat poh karakter. Na deungoe? Lam gampông teungku kan, seni. Ureuëng peukaru gampông teutap na bék yo neuh. Ureuëng peukaru balée teutap na bék yo neuh. Sabab Nabi Muhammad baroe jih di Arab, nyang peukaru apa geuh? Abu Lahab ngon Abu Jahai. Nyang keujeuet nyang mupake ngon geutanyoe syara di Lebon. Ladôm geutanyoe leubeh gét ngon gob daripada syara, ka nyan. Seubeuna jih kon uap darah geutanyoe gét, uap kasih sayang tabina. Uap kasih sayang tabina uroe nyoe. Lam gampông kadang na pake kaéh kaoh, kaéh kaoh, kaéh kaoh pake ureuëng. Dua droe sagai ureuëng lam gampông peureulôh gampông, laén ureuëng peugöt gampông. Di Arab dua droe sagai ureuëng peureulôh gampông, Abu Lahab ngon Abu Jahai. Bak siuroe Abu Lahab Abu Jahai duek dua kan. Hai. Ikah ka patéh Muhammad nyan gét, itanyong lé Abu Jahal bak Abu Lahab. Kupatéh hana kumueng, seb rak gét akai. Akhlak igét that-that, teuma ikah peukong kai keu jih, tuha lôn, tuha lôn jih. Lagée lam gampông na. Soe seumeubeuet jih, oh, awak ku geuti boh tidik jameun, peue jak seumeubeuet lôn. Kon tuha lôn ngon jih. Ka pula tuha droe lagée Abu Lahab di Arab. Ka. Jadi teungoh-teungoh lagée nyan geutanyong lom, ma peukong kai keu Muhammad, hai ku sabab tuha lôn. Teuma lôn na gét akai tanyong Abu Jahai. Saban dua teuh. Teuma saban dua lagée ban jara amat, hai ngon dua teuh. Teuma geubuka ikot, hai ngon maka kuikot. Nyang keujeuet nyang krek ureuëng krek teutap bak krek. Ié teutap bak ié, minyeuk teutap bak minyeuk gurée. Ureuëng han sayang keu agama teutap taculok lé agama teutap beumaté hai teuh. Kitab-kitab lam punggong, itot, itot kitab. Halo. Droeneuh na tom pernah neuklik malam? Na tom pernah klik malam? Ureuëng klik malam nyan akan padam ie mata nyan apui neuraka. Lôn peugah ceurita Nabi Allah Adam watée geupeuteubiet lam syeuruga. Nyoe karab abéh apa? Karab abéh, karab abéh, karab abéh, bak yon. Mata ka sayu bungong kongin. Ceurita Nabi Allah Adam dalam syeuruga watée geupeutreun keunoe u donya, deungoe, watée geupeutreun keunoe u donya. Nabi Allah Adam geupeuduek keudeh i ateueh Bukét Hindi. Geuklik Nabi Adam 44 uroe di ateueh Bukét Hindi. 44 uroe geuklik. Ie mata rinyah di ateueh bukét nyan. Lam kitab Sirus Salikin geupeugah. Watée rinyah ie mata, geupeutimoh bak ie mata nyan kayée manéh. Adak surah geutanyoe peue ta kilét, kilét manéh. Kilét manéh nyan hideh bak di nanggroe India. Dan ie mata nyang paleng maméh, ie nyang paleng maméh lam donya, ie mata Nabi Allah Adam. Ka. Geulakée amphon bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn," geupeuamphon. Keumudian, "Ya Allah, desya lôn neupeuamphon, neuteurimong sigala keusalahan lôn, ya Allah." Makna desya bahasa geutanyoe. Nabi maksum. Ka. Jadi, bak watée lheueh nyan, "Adam, keusalahan gata lôn peuamphon. Tapi Adam meutuwah, ie mata nyang taroe untuk talakée amphon, hai Adam meutuwah, lôn peugét maméh, lôn peumaméh." Watée geupeumaméh ie mata nyan, ie mata Nabi Allah Adam, ie mata taubat. Sitetes ie mata taubat ro keudeh dalam neuraka, maté apui neuraka. Droeneuh na tom pernah neuklik bak malam? Neuklik hana neujak beuet teulah neuh. Oh, uroe nyoe na seumayang beuet, weueh neuh. Tinggai seumayang, weueh neuh. Na tom pernah neuklik? Hana. Na kuklik Teungku linto ka iwoe bak ma muda. Nyang keu nyan bak ma muda ada klik iwoe. Nyan kon maté apui neuraka, udeb. Nah, bék peugah-peugah peulakor-peulakor inoe, hana peulakor. Icok lakoe lôn, lakoe beusama, bék yo. Nyan bahasa kafé Nasrani di-upload keunoe Indonesia, di-upload keunoe lam agama Islam. Hana. Nyan 10 minét tu kubah keudroe. Neupeugah pengumuman, pukul 12 selesai. Jamaah yang dirahmati Allah, tawoe keunoe biet teuk. Maka uroe nyoe peue nyang neupeulaku deungon rida Allah Subhanahu wa Taala. Ka, Umi. Nyang peurtama, nyoe lôn peugah panyang that. Lôn peugah biet tepat mantong. Syarat taubat beuna beuet. Lôn tôb laju keudeh. Syarat taubat lhée, nyang peurtama, bék tapeubuet lé buet maksiet deungon pilihan. Nyang keudua, lé geutanyoe beunyeusali buet nyang ka lheueh tapeubuet. Nyang keulhèe beuna cita-cita bèk tawoe lé bak buet maksiet nyan. Lhèe boh syarat taubat ngon Allah. Dosa nyang meunyangkot deungon Allah, dosa zina. Pabila sidroe ureueng inong jimeuzina ngon lakoe gob, ataupun sidroe ureueng inong ka na lakoe meuzina ngon ureueng agam laén, na payah lakèe meu'ah ureueng inong nyan bak linto, "Bang, ilôn ka lheueh kumeuzina ngon cewek awai." Na payah talakèe meu'ah? Na payah tapeugah? Hana payah. Parang teumpôi jeuet keu tajam teuk. Sabab nyan meunyangkot deungon Allah. Aéb geusöm, keupeue tabuka? Ka. Nyang keudua, dosa arak. Cimeng, sabé, piep, nyan dosa ngon Allah. Peungedar, dosa ngon manusia lakèe meu'ah. Toke sabé rumoh ubé raya uroe nyoe. Bèk iri neuh. Moto Abu Paya Pasi na mahai. Land Cruiser. Na iri dan deungieng moto Abu? Na hubbud dunia Abu? Hana. Abu geupakèk moto geupakat geutanyoe tamong lam syeuruga. Geupeuudép moto geujak seumeubeuet beutroh bak target geujak. Guda putéh Nabi Muhammad dalam peujuangan leubeh mahai guda ngon moto Abu. Jinoe galak teuteungku geutanyoe geuék moto itangén-tangén bangai. Geuwéng deukeunoe ridak 13 goe rhot ka. Troh keunoe hana galek, na ureueng tuha sidroe, "Ho ka awak nyoe?" "Ka geujak woe Abu." Kok galak teuh. Topi-topi boh beuludu itam putéh meunan. Sép brat. Bah geuék keudeh moto lagak untuk geujak pakat geutanyoe lam syeuruga Allah. Ureueng nyang beungéh keu Abu pakèk moto tari payah tapareksa utak peue, ka reuloh peue, sengslep peue. Utak iri. Ilôn meunyoe na péng leubeh bak nyan buloe. Ngak mangat wak beudato bèk susah panitia. Ho teungku, ho teungku, beureutoh ban. Beureutoh ban moto, ka rhot seulendé na. Itoke sabé nyan peugah bak droeneuh awak poh aneuk bansa. Di Abu geupakat geutanyoe lam syeuruga nyang geupeubuet aneuk miet. Asai ka na bak Abi biôk Honda lagak bacut, pak geucok péng. Ék pak geucok péng, kon malah seudeukah, pak geucok péng, iri di keudeh. Na méuh bak Umi ubé keululu, nyan teuh bantuan. Brok pié maté. Nyan gob, brok maté pié. Padahai, ha? Toke sabé uroe nyoe peugah bak droe ipeugöt rumoh ubé raya. Ilôn hana iri bak droe peugah. Moto jih jiék Fortuner, Vellfire jiék. Miseue kan? Mantong mahai moto lôn. 120 juta. Pi jeuet 120 juta mahai teungku adat droeneuh, seudangkan moto awaknyan 2 miliar. Péng koh takue aneuk bansa. Ikée péng kumita ngon darah, ngon darah gapah kupeugah bak droeneuh. Siribée-siribée kupeusapat, soe mahai? Mahai dalong. Ya. Ngon ujong ukée lôn jak mita, lôn jak sikula dari Bayu keunan bak SMP 2. Lôn preh gaji sibuleuen. Tanggai 2 lôn preh gaji. Na aneuk miet lôn na inoe. Di antara nyoe na aneuk miet lôn, SMP 2 lôn ngajar. Lôn guru SMP 2, guru agama. Saya bukan orang asing loh. Orang dekat dengan Anda. Ya. Teungku jamaah yang dirahmati Allah. Ipeugöt rumoh ubé raya, ipudeb moto, ipeuék kaca, brrr, jiplueng. Sang-sang jih po donya, meunyoe kon taglueng keudeh lam laôt keudeh. Nyang gob. Sang-sang ka beungéh that-that. Ureueng nyan han sah geumudeb lam donya nyan aneuk miet geupagoe. Heh, pungo lé aneuk gob. Meuploh ton sabé tamong u Aceh. Aléh rot toh tamong hom, rot jalur tikus. Tikoh hai geusé anggô, geusé biôk. Eunteuk watée ka lewat, icok tikoh lam. Tikoh bandum cit nyan. Peue jak peugah? Awak peuplueng tikoh, awak teurimong pih tikoh dong. Nyang maté aneuk bansa. Ha, manyak beubinoe maté. Meutumpom lé awak Alue Papeuen, balek lé u Papeuen keudeh. Ya. Deungoe-deungoe lé. Ya, ka pungo lé. Ya. Nyang poh aneuk bansa mantong tabiarkan. Hana payah peugah keu manyang teungku, tembak. Eh, tembak. Tapeugah keu teungku jeuet han geutembak, Pak. Na kira upat teungku, hana upat na. Peugah teuh bahasa. Bék meurasa bangga droeneuh meulintée neuh. toke, toke. Bai woe lintée, teret, Pajero. Pajero. Lintée lôn Pajero. Iwoe saboh teuk. Tenet. Poh lé beureutoh bah honda. Deh lé deungoe-deungoe kan. Kiban ngen kan. Oh, meulintée nyang na geudong topi, top, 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 dah topi deungon ridak. Cukup bangai. Meunyoe nyan pikeran neuh, rot teuh nak lôb lam syeuruga. Rot likot. Hana pintoe hai bangai rot likot, rot keue pintoe syeuruga. Nyoe teungku. Hana bangga teuh. Hana meurasa bangga. Tanyoe beubangga. Peurumoh geutanyoe, aneuk geutanyoe lam ridha Allah. Tawoe lam keunoe. Nyang keulhée desya deungon Allah, desya tinggai seumayang. Ka. Meunyoe taneuk taubat, seumbahyang nyang ka u likot na wajéb qadha? Wajéb? Wajéb. Ka. Peundapat para ulama jumhur wajéb qadha seumayang. Miseue peugah lé ureuëng hana wajéb qadha, seumayang ukeue. Na wajéb peubuet? Wajéb. Nyang peureulée lôn nak tanyong, seumbahyang nyang ka u likot wajéb qadha. Meunyoe zina na payah qadha? Zina na payah qadha? Bék na reuncana qadha, ilôn ka kutobat qadha zina 16 goe teuk ka kapap leumo. Hana payah qadha zina, ku meuramah ék jén. Tapi seumbahyang payah qadha. Watée taneuk qadha, na payah iéleumé. Nyan nyan. Meunyoe hana iéleumé, na sempurna taubat? Ureuëng nyang hadir dalam majlis iéleumé agama, nyan kheueh nyan ureuëng peungakuan taubatan nasuha. Meunyoe hana beuet, teutab gohlom taubat. Droeneuh yoh gohlom neujak beuet, mantong i rumoh neupeusapat-sapat ija, neurah tan ija kuto, gadôh neutarek lé sagoe nyoe, neutarek jih lé sagoe jih. Meunyoe gohlom neujak beuet, teutab droeneuh nyoe gohlom neutaubat. Lôn geutaubat, Teungku. Taubat buhom beuet tan. Taubat, Teungku. Top ubat nyoe. Nyan teungku. Meunyoe gohlom lam neubeuet, teutab gohlom taubat. Ureuëng tuha, ureuëng agam, meunyoe hana beuet, aneuk muda hana beuet, teutab gohlom taubat. Satu-satunya jalan taubat ketika geutanyoe berada dalam majlis ilmu agama. Meuninggai teungoh neumeununtut lam ridha Allah, droeneuh lam taubat. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi jamaah-jamaah nyoe bandum beusabe dalam taubat dalam majlis ilmu agama. Beuneutem beuh, nyoe nyang lôn ba malam nyoe adalah ubat-ubat nyang jitu. Iéleumé lôn ba bak droeneuh. Ka. Saboh ceurita lôn tôb satu. Hai, ka jeuet teutôb beubaik lé. Hah? Sabab nyoe cukup peunteng dinoe. Walaupun hék nafah, tapi peugah cit. Bék neukarat-karat. Meunyoe ka deungoe lé, Teungku Kaseb, tôb baju ilôn. Saboh ceurita ahli ibadah 50 thon di ateueh gunong. Geupakék seureuban lhée goe palét. Adak surah Gunong Geurdong geutôh lhok seumamé, sigoe galak geuh, teungoh geuibadah. Watée geutreun u Gunong Geurdong nyan, geungieng teuk, watée geutreun keunan u, peue nan, geutreun u Lhok Seumawé, na sidroe ureuëng agam kôb khieng bée badan. Pakaian geukôb khieng, keumudian badan kôb khieng. Geutôb di idong, ngieng keunoe ilée. "Euk, biôk teuk," geutôb idong. Watée geutôb idong, ingieng lé Iblih likot. "Nya, ka kuteumé. Ka kuteumé." Itreun Iblih jipeurupa ureuëng abét. Watée jipeurupa ureuëng abét, jipalét ridak, jipalét seureuban bak ulée tujoh goe palét. Soe tubai seureuban teungku abét ngon Iblih? Reubai ata Iblih kan? Maka droeneuh lôn peugah bak droeneuh. Meunyoe lagée nyoe pakaian, soe po pakaian? Teungku. Ka, ngieng lom. Lagée nyoe soe po pakaian? Hah? Pakaian awak talo judi gurée. Ya? Jameun sigohlom judi online, beungoh uroe raya keudeh jak main judi keudeh lampu soe. Lagée nyoe tepi. Ha, kan? Ya? Ka. Nyang keujeuet Iblih nyoe, ipeutoe droe, "Alaikum salam, soe droeneuh?" "Lôn ahli ibadah." "Keupeue neutôb idong bunoe lewat ureuëng?" "Hai kucium bèk khieng that." Ah, droeneuh salah. Ibadah droeneuh peubuet 550 thon teutab han geuteurimong lé Allah. Weueh geuh, teuduek teuk, itanyong lé Iblih, "Peue tahe that han geuteurimong ibadah?" Na solusi na. Barô geuteurimong ibadah, jak keudeh u gunong, poh tikoh, beumaté, beumubée, gantung lam plastik, seumayang. Sampai maté. Kira-kira bak droeneuh lôn tanyong, ék neutem gantung tikoh bak takue neuh bangké neucom neuseumayang? Han. Soe seuôt? Ureuëng na iéleumé kan? Ka. Na mantong ureuëng gantung tikoh bak takue neuhak uroe? Butan. Na ureuëng seumayang iék lam iluweue thong mantong? Dum. Na ureuëng magun uroe nyoe bak tuleueng eungkot mantong darah. Awak pajoh bangké tikoh. Na ureuëng uroe nyoe hana geudrek ié mustakmal. Awak pajoh bangké tikoh. Meunyoe kon ngon beuet teutab droeneuh meuramah. Jalan taubat nyang keu deungon majlis. Eunteuk meunyoe panyang lôn peugah panyang laju, padahai bahan kajian cukup le lôn nak peuleuh malam nyoe. Karena nyoe acara momen terakhir aneuk geutanyoe, ka jipreh-preh bunoe. Jadi tatôb taselesaikan, makanan keu aneuk miet ka lheueh tabi bunoe, makanan keudroe ka lheueh bandum. Yang penting kesimpulan Umi dan Ayah sekalian, keu gurée aneuk neuh bék beungéh-beungéh beuh. Meunyoe sayang neuh keu aneuk beubeurhasil singoh, keu gurée aneuk neuh bék beungéh-beungéh. Hanya ini yang bisa saya sampaikan, semoga bermanfaat. Kadang-kadang dari haba lôn jeuet keu masalah, semoga geutanyoe beusabe-sabe dalam ridha Allah. Jadi, nyang gasa neupeumeu'ah daripada ulôn tuan, hadak hana gét pidato lôn malam nyoe ka lheueh lôn sampaikan. Gét bak ureuëng tem bersama-sama, hana gét bak ureuëng han tem. Jangan tanyakan kebaikanku pada orang yang memusuhiku. Tapi ketika kau senang kepadaku, walaupun kau tidak bertanya, tetap hatimu bersamaku. Amin ya rabbal alamin. Semoga bermanfaat. Tabot punggong, bék lé woe dan bék lé cok silop droe dan bék lé woe ngon droe, bék lé cok silop droe untuk jak woe dan woe siat teuk ngon lakoe droe, bék woe ngon lakoe gob beuh. Billahi sabilil haq wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.